ora noa atu i te mea nei i tā tātou ʻāfata teata Tahiti Nui Télévision, haere mai, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 29 nō te ʻāvaʻe nō ʻēperēra i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Muri aʻe hōʻē matahiti e taʻa faʻahaʻamau-raʻa-hia te ʻōfaʻi nō te ʻōpuaraʻa e patu i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa ʻāpī ʻŌpūnau, tae mai teie mahana ʻaita hōʻē ʻohipa i ravehia, tei roto te huiraʻatira i te tīaʻiraʻa, ʻia au i te faʻatereraʻa hau fenua, mea teiaha roa te tāpura faufaʻa e tītauhia ra nō teie ʻōpuaraʻa. Tātaʻi te mau hape ʻo tei ravehia i muri mai, te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī ʻo tei tupu i Moruroa e i Fangataufa, te tumu ia nō te rururaʻa i faʻanahohia e te tōmite i tiʻaʻau ra i te parau nō te ea i te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei. Haere atu ā tātou i Rapa Nui i teie pō, te mau peu ʻurina i haʻaviʻiviʻi ra i tō tātou ʻōtiʻa moana, e te mau fifi faʻaruruhia ra i te mau fenua, mau motu haʻehaʻa, te mau tumu parau teie tuatāpapahia i roto i te rururaʻa Rapa Nui Pacific Leaders, e ono tāvana nō te fenua ʻo tei ʻāmui atu, mai te tāvana nō Makemo, ʻoia hoʻi ʻo Félix Tokorani, tā tātou ia e fāriʻi roa mai i roto i teie veʻa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou tei roto i te huiraʻatira nō Moʻorea i te tīaʻiraʻa i teie parau nō te paturaʻa i teie fare haʻapiʻiraʻa ʻāpī ʻŌpūnau, ʻua ravehia te ʻōroʻa nō te tuʻuraʻa i te ʻōfaʻi, ʻa hōʻē matahiti e taʻa faʻaʻite nei, e ʻaita hōʻē ʻohipa i ravehia tae mai teie mahana, te pāpū nō te faʻatereraʻa hau o te fenua, mea teiaha roa te mau haʻamāuʻaraʻa, tītauhia e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaiti mai i te mau haʻamāuʻaraʻa. Tumu parau teie, ʻāpoʻohia mai e Jessica Doucet. Noa atu te ʻōroʻa tuʻuraʻa ʻōfaʻi i te ʻāvaʻe māti 2023 ra, e te faʻatereraʻa tahito, i teie mahana, ʻua vai moremore noa te fenua i ʻŌpūnau nei. Tei roto te ʻoire e te mau taiete i tāpeʻahia mai nō teie mātete i te tīaʻiraʻa. Pour l'instant, ce projet est en stand-by. Nō teie taime, ʻua mau teie ʻōpuaraʻa, ʻua vauvauhia te mau hōhoʻa e te puʻe parau e au i teie paturaʻa i te ʻāvaʻe nō māti 2023, tae mai rā teie mahana, ʻaita e parau ʻāpī. De ce projet. Nō te faʻatereraʻa ʻāpī e mea teimaha te tāpura haʻamāuʻaraʻa, piri i te 6 mīria farāne i au i te taiete pāpaʻi hōhoʻa, 8 i au i te hau fenua, tei numerahia nō teie ʻōpuaraʻa. Le chantier n'a pas été suspendu, il y a toujours un budget, hein, qui est inscrit pour l'USAID. ʻAita teie ʻōpuaraʻa i faʻateimaha, tē vai ra hoʻi te hōʻē tāpura faufaʻa i faʻataʻahia, ʻia ʻite mai rā ʻoutou 8 mīria farāni te tāpura haʻamāuʻaraʻa ʻo tei faʻataʻahia nō teie fare haʻapiʻiraʻa. E teie nei, e feruri ia mātou i te tahi mau rāveʻa nō te faʻaiti mai te reira. Moins cher, dispendieux que ce qui a été affiché précédemment. Aniraʻa tei pāhonohia e te taiete pāpaʻi hōhoʻa, e tātuhaʻahia te mau paturaʻa. Ce projet était conçu. ʻUa tātuhaʻahia teie ʻōpuaraʻa, e mea ʻaʻano teie ʻōpuaraʻa i niʻa i te faito 1 kirometera, e nehenehe e patu hōʻē tuhaʻa i teie mahana, e te tahi atu tuhaʻa i teie mau mahana i muri nei, ʻia huru māmā mai te mau haʻamāuʻaraʻa. ʻUa faʻataehia teie puʻe parau, tae mai teie mahana, ʻaita e pāhonoraʻa. I roto i tāʻu faʻatereraʻa, ʻaita vau i fāriʻi i teie mau puʻe parau tātuhaʻaraʻa. ʻŌpuaraʻa hoʻi teie tīaʻi-maoro-hia i te huiraʻatira nō Moʻorea, ʻia tiʻa teie fare haʻapiʻiraʻa e ʻōhie atoʻa ia te oraraʻa o te mau ʻutuāfare, te mau piahi hoʻi ra. Mea au roa ia, ʻia mea ʻoaʻoa roa ia nā mua tamariʻi atoʻa nō Moʻorea nei, e. Ça évite. ʻAita atu ra ia te mau tamariʻi e ara ʻoiʻoi i te poʻipoʻi nō te tāpapa ia Tahiti. Mea maitaʻi nō te parau tamariʻi, mea ʻere atoʻa mea ʻōhie nō rātou e pau roa te mahana, poʻipoʻi roa, e hoʻi mai te heihei, tē vai ra te mau tamariʻi, e hoʻi mai rātou pau roa te mahana, e mea rahi roa atu ia te faʻaheʻeraʻa i Tahiti, e. Faʻaʻōhie, e haʻamaitaʻi atoʻa hoʻi nō parau mau feiā haʻapiʻi tamariʻi, ā? E ʻia ʻore noa atu teie ʻōpuaraʻa i manuia, e tāmau ā ia te mau piahi nō Moʻorea i te fano mai i te fenua Tahiti, e fifi atoʻa ia te mau taiete paturaʻa rarahi o te fenua nei. Terā mai Moʻorea, hoʻi mai tātou i te fenua nei, haere roa rā tātou i te ʻoire nō Pīraʻe, tei roto te tāʻatiraʻa faʻahoropuʻa Horowhenua i te hepohepo i teie mahana, inaha, hōroʻahia ia rātou 15 mahana nō te faʻatea i teie tahua faʻahororaʻa puʻa Horowhenua e vai ra i Pīraʻe, hōʻē rā tau tei faʻataehia i roto i tō rātou rima, mai roto mai i te piha ʻohipa a te hōʻē huissier. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. Teie te puʻe parau, e haʻapeʻapeʻa nei te feiā e haʻa nei i te tahua faʻahororaʻa puʻa Horowhenua nō Pīraʻe. Tē ani nei te faʻatereraʻa hau fenua ia rātou e haere i rāpae. 15 mahana i vaiihohia ia rātou. Piri i te 100 matahiti i te haʻamauraʻa teie tahua i Pīraʻe, 11 tā fenua te ʻaʻano, e ʻaita hōʻē aʻe moni tārahu e ʻaufauhia. ʻUa tītau te tāʻatiraʻa nō te mau tūʻaro faʻahororaʻa puaʻahoro fenua i te hau fenua nō te tāuaparau, ʻua haʻamata i te tahi mau tātaʻiraʻa e paturaʻa ʻaufauhia e teie tāʻatiraʻa nō te haʻamaitaʻi i teie vāhi, te fā, ʻia ʻāpīhia te tāʻatiraʻa nō te ʻaufau te tahi tuhaʻa i te hau fenua. Mai te peu noa atu e tuʻuhia teie mau pū i vaho, tautaʻata teie e haʻafifihia nei. E ʻere te mau pupu i haru i te mau tiʻaraʻa faʻahiahia i roto i te mau tataʻuraʻa i te ara i tō rātou vāhi faʻaineineraʻa, hau roa atu i hea hoʻi e tuʻu ai i nā 200 puaʻahoro fenua e vai nei i teie pū. Te tahi parau poto nā tātou, i Rikitea, hōʻē tino pohe nō te hōʻē tamāhine 21 matahiti ʻo tē ʻitehia mai i roto i te hōʻē pereʻoʻo, ʻia au i te mau parau ʻāpī i muri aʻe i te mau hiʻopoʻaraʻa i ravehia e te taote, ʻaita teie tamāhine i tōtōāhia, ʻua inu rahi rā ʻoia i te ʻava, nā te reira i faʻatupu i teie ʻati. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te ʻauvaha ture ʻo Solène Bellawar, hurihia mai tōna mau manaʻo e Tauhiti Tauniua Mosan. Quelques éléments très brefs pour l'instant. Tei roto te ʻohipa i te tītorotororaʻa, e tē ʻimihia ra te tumu o te ʻati pohe. La victime a été trouvée décédée dans un contexte festif. ʻUa ʻitehia mai te tino pohe o te hōʻē vahine i muri mai i te hōʻē ʻōroʻa. ʻUa uiuihia te tahi mau taʻata, e ʻua faʻahoʻihia mai te tino o te vahine i Tahiti nei, nō te tahi atu mau hiʻopoʻaraʻa. Ce qui permettra d'en savoir davantage. I teie mahana, piti atoʻa taʻata ʻo tei haruhia mai te mau mūtoʻi i niʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, ʻua ʻitehia i roto i tō rāua vairaʻa ʻahu 7 kiro rāʻau taʻero ice, tei raro aʻe rāua i te uiuiraʻa a te mau mūtoʻi, tuʻu atoʻahia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa, e riro rāua i te taʻitaʻiroahia atu i mua i te ture. Haere mai tātou i teie nei i te pae nō te oraraʻa poritita, ʻua ruru te tōmite i te ʻāʻau ra i te parau nō te ea i te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, nō te tātaʻi i te mau hape i ravehia i muri mai i te mau tāmatamataraʻa ʻātomi ʻo tei faʻatupuhia i Moruroa e i Fangataufa. Inaha i teie mahana, tē hinaʻaro nei te taʻatoʻaraʻa e tūraʻi teie ʻohipa i mua, tumu parau ā tei haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. Vous avez suivi ce problème ? Te mau tāʻatiraʻa, te mau tiʻa, te hau farāni tae noa atu i te ʻāfata turutaʻa i ʻāmui mai teie poʻipoʻi i rotopū i te mau mero nō te tōmite nō te ea i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te rahiraʻa o te feiā i ʻāmui mai, ʻua tae te tau nō te tūraʻi i teie ʻohipa i mua. ʻUa oti te tahi tau, tē ʻiriti ra tātou i te tahi tau ʻāpī. ʻEre, tē haere ra tātou i mua. Parau mau, tē vai ra terā parau tā te Māʻohi ē, ʻaita paʻi i haere ra i mua, mā te ʻore e tūruʻi i muri. ʻUa oti rā te tau nō te tūruʻiraʻa, tau haereraʻa teie i mua, e tiʻaturi tātou i teie mau tiʻa ʻāpī i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, mai iā Hinamoeura mā, teie mau taureʻareʻa ʻāpī, e te māramarama, ʻia arataʻi tā tātou ʻohipa, tā tātou te tauturu noa atu iā rātou. Te tahi o te mau tumu parau faufaʻa i tuatāpapahia, te parau ïa nō te faʻahoʻiraʻa i te moni i faʻaʻohipahia i te ʻāfata turutaʻa, nō te rapaʻauraʻa i te feiā i roʻohia i te maʻi mai roto mai i te mau viʻiviʻi ʻātomi. ʻUa hau e 100 miriā, ʻua ʻite tātou. E ʻa tahi rā atoʻa ia mātou i haere mai i ʻō nei, i te fare, o tātou fare nei, tāpura rahi, e faʻaʻitehia e teie parau moni pau tā CPS i roto i teie mau maʻi e mairiri ai taʻata. Te ʻohipa faufaʻa roa a teie mahana, ʻia ʻāpeʻe mai te hau nui i te mau aniraʻa a te nūnaʻa māʻohi, ei ʻōmuaraʻa, e fāriʻi, e taui te ture mora mā te fāriʻi pāpū i te taʻatoʻaraʻa o te feiā i roʻohia i te maʻi i muri i te mau tāmatamataraʻa ʻātomi. E ʻua mono mai ʻo Mereana Reid Arbelo iāʻu i teie mahana, e tuʻu faʻahou ʻōna teie ʻōpuaraʻa ture, mā te haʻamaitaʻiraʻa faʻahou iāna nā roto i te parauparauraʻa, tauʻaraʻa parau e te mau tāʻatiraʻa, e tuʻu faʻahouhia te ture. E patu maitaʻihia, e pupu maitaʻihia e te pae rahi, e te faʻatereraʻa hau fenua ʻāpī. ʻUa tū atoʻa te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa, e vaiiho e nā tō muri mai e amo i te ʻaroraʻa i teie nei mahana. I te pae nō te muri aʻe te rururaʻa mātāmua nō te tuatāpapa i te parau nō te ea i roto ia Pātitifā ʻo tei tupu i te matahiti 2022 ra, i teie mahana, ʻua tae te taime nō te pūʻohuraʻa i te mau manaʻo e te patu faʻahouraʻa i te tahi faʻanahoraʻa ʻāpī nō te maitaʻi o te nūnaʻa i roto i te moana Hiva, inaha te fā haʻamaitaʻi e faʻahotu faʻahou i te parau nō te natiraʻa i te pae nō te mau tuatāpaparaʻa i roto ia Pātitifā, te parau nō te ea, hōʻē teie tumu parau faufaʻa roa nō te taʻatoʻaraʻa. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo Hinano Murphy, mero teie nō te tāʻatiraʻa ʻAti Tiʻa, uiuihia e Esther Cuneo. ʻOia ia, mea faufaʻa roa, nehenehe e parau e terā paha te tahi tumu parau faufaʻa roa, te parau nō te ea, te parau ia nō te ora. E te parau nō te ora, ʻaita atu e parau mai te peu ē ʻaita e ora. ʻAita e maitaʻi nō te huiraʻatira, ʻaita ia te nūnaʻa nō ananahi e nehenehe e tiʻa mai. E hou tātou ʻa fāriʻi mai ai i tā tātou manihini i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, hōʻē ʻāmuitahiraʻa nō te mau tāvana ʻo tei tere roa atu i Rapa Nui, e te reira, nō te ʻāmui atu ia i roto i teie rururaʻa rahi, parauhia Rapa Nui Pacific Leaders, toru mahana nō te feruri i niʻa i te parau nō te mau peu ʻurina haʻaviʻiviʻi ra i te moana i roto ia Pātitifā, e te mau fifi atoʻa e faʻaruruhia ra e te mau motu haʻehaʻa. Nō te tuatāpapa i te tumu parau, tē fāriʻi ra tātou i te tāvana nō Makemo, ia Félix Tokorani. Tāvana, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, te huiraʻatira e mātaʻitaʻi nei ia tātou i teie pō. Hōʻē manaʻo taʻa ʻē i tōʻu huiraʻatira nō Makemo, i roto i tō ʻutuāfare marō mai ai, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha nō tāvana ʻoire, tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tō ʻoutou metua te faʻaruʻe mai. Tāvana, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Tāʻu uiraʻa mātāmua, e ono anaʻe ʻoutou tāvana ʻo tei tere atu i roto i te rururaʻa ʻo tei tupu i Rapa Nui, ʻāpeʻehia e te toʻofaʻa vahine Lana Tetuanui. E aha te tumu, ʻaita te tahi pae o te mau tāvana i tītauhia? ʻAita, ʻua fātata mātou te 10 mau tāvana ʻo tei tere. Māua tāvana Rapa e tāvana Cyril, nā roto i te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire mātou i tere ai. I roto i te tītauraʻa a te tāvana Edmond Petero nō Rapa Nui, i te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua tītau mai mātou e tere i roto i te fārereiraʻa, e ʻua ʻōpua mātou e tere e hiʻo e aha te huru o te parau o te ʻurina. ʻAita hōʻē tiʻa nō te faʻatereraʻa fenua i ʻāmui atu i roto i teie tere tō ʻoutou, e aha tō ʻoutou manaʻo? E tano te reira uiraʻa, e ui tō tātou faʻatereraʻa, nā rātou e pāhono ra. ʻĀreʻa rā, te mau tāvana ʻo tei tītauhia e te tāvana nō Rapa Nui, ʻua pāhono mātou mā te faʻaturaraʻa i tāna aniraʻa, ʻia nehenehe e ʻāmui nā poro e hā o tō tātou nei mau motu mai te fenua Havaiʻi, te fenua Aotearoa, e te fenua Rapa Nui, e ʻo tātou i vaenga, e pāhono i tāna tītauraʻa, nehenehe e tuatāpapa te parau o te ʻurina, te mahana, tei ʻitehia i roto i tō tātou nei moana Kiva. Te reira te tumu parau faufaʻa roa o tā ʻoutou i tuatāpapa, te parau nō teie peu ʻurina e haʻaviʻiviʻi ra i te moana nō Pātitifā, te tumu parau rahi ia, ʻua ʻitehia te mau rāveʻa nō te tātararaʻa i teie fifi, i roto paʻi i teie rururaʻa tā ʻoutou. ʻA tahi roa, ʻua pāpū i roto i te mau tuatāpaparaʻa, teie mau ʻurina tā tātou e ʻite nei i roto i tō tātou moana, e tē maniʻi nei i tō tātou mau roto, ʻo te Tuamotu ānei, te fenua Tahiti ānei, mea pāpū teie mahana ē, nā te mau hau rarahi, mai te fenua Tireini, mai te fenua Mexico, mai te fenua Marite, rātou te tumu teie mau ʻurina e maniʻi nei. Teie mahana i roto i te tuatāpaparaʻa ʻo tei faʻanahohia te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē piʻi nei teie mau fenua iti naʻinaʻi mai te fenua Palos, fenua Micronésie, mai te fenua Tonga, tō tātou nei fenua, te fenua Taratoni, e te fenua Rapa Nui, te piʻiraʻa ē, i teie mau hau rarahi ē, nā ʻoutou teie mau ʻurina e maniʻi nei i roto i te moana Kiva, ʻia nehenehe ʻoutou ananahi e amo mai te reira faʻanahoraʻa. Te auraʻa, ʻua ʻāmui mai teie mau tiʻa, nō roto paʻi i teie mau hau rarahi, ʻua ʻāmui atoʻa mai i roto i terā rururaʻa? Te mea e faʻahiahia, nō te mea ʻua ʻāmui mai terā mau hau, te fenua Tireini, te fenua Tinitō, te fenua Tanata, te fenua Tāpōnē, ʻua ʻāmui mai rātou, e ʻua pāpū i roto ia rātou ē, e haʻaviʻiviʻi ra rātou te oraraʻa o te nūnaʻa. I roto i te parau o te ʻurina, ʻua ʻitehia te parau o te ʻurina ē, nehenehe ʻoia e haʻatupu te maʻi, nā roto i te microplastique e te nanoplastique. E ʻamu teie mau ʻurina iti naʻinaʻi roa, e tātou i roto i te mau motu, e ʻamu tātou te iʻa, e te mahana, i roto i te mau tuatāpaparaʻa a te mau ʻaivānaʻa, ʻo tei ʻitehia i roto i te mau tuatāpaparaʻa, ʻaita hiʻoraʻa a te fenua, a te mau hau i niʻa iho, e fifi mai te peu ʻaita hōʻē faʻaotiraʻa e ravehia nō te ārairaʻa i te nūnaʻa. Te tahi atoʻa manaʻo tei ʻitehia i roto i teie fārereiraʻa nō mātou, te maraʻaraʻa o te miti. ʻIa hiʻo ʻoe te fenua, te Tuvalu, te fenua Nauru, e tātou iho nei ʻo Pōrīnetia, tei roto i te fifi, haere mai te parau o te ʻurina, haere mai te parau o te maraʻaraʻa o te miti, i roto i tō tātou mau motu, e riro ananahi 150 mirioni, i roto i te 50 matahiti, huiraʻatira, e ʻere rātou i tō rātou fenua. E aha te manaʻo e manaʻohia ra, mātou te mau tāvana o te mau motu naʻinaʻi. ʻIa tuatāpapa atoʻa te hau farāni, e te mau hau rahi, i hea hōpoi ai te mau taʻata e parauhia réfugié climatique ananahi. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, te hopeʻa matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua tārima te fenua Australia e te fenua Tuvalu, mai te peu fifi noa atu ā terā huiraʻatira, e nehenehe terā huiraʻatira e haere mai i niʻa i te fenua Australia. ʻĀreʻa rā tātou, ʻaita hōʻē hiʻoraʻa. Tē piʻi nei te tahi mau ʻaivānaʻa i te hau farāni, e te hau o tō tātou nei fenua, e tuatāpapa te reira faʻanahoraʻa, ʻia ʻore tātou e ʻōvere i roto i tō tātou fenua. Tae noa atu paʻi teie mau pūʻohu ʻurina paʻi e ʻitehia ra i roto i te miti, tē vai atoʻa ra teie mau mauhaʻa parau paʻi tāua te pōito, te DCP, e painu atoʻa ra, e iri atoʻa ra i niʻa i tō ʻoutou mau taʻamotu. I te mahana mea pāpū, nō hiero mai teie mau pōito e painu nei, nō te fenua Tirēni. I roto i te mau tuatāpaparaʻa, e ʻua ʻite Tirēni, mea nā roto mai tō rātou tuhaʻa Tirēni Chili, e fano mai teie mau pōito, e haʻaviʻiviʻi nei te mau pae ʻau o te mau motu. Te motu Tuamotu ānei, te ʻō nei. Te fā, ʻia nehenehe rātou e amo tā rātou hopoiʻa, e haʻaviʻiviʻi nei i roto i tō tātou nei fenua. Terā te tumu mātou i pāhono ai te tītauraʻa tō tātou nei tāvana ʻoire nō Rapa Nui. Māuruuru maitaʻi e tāvana nō Makemo, i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou e pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Māuruuru maitaʻi. Aria. Te tahi parau nā tātou i mua i te maraʻaraʻa te mau ʻohipa ʻiʻino i te fenua nei, ʻua ruru te tōmite i te ʻāʻau ra i te parau nō te pārururaʻa i te ārairaʻa i te fare ʻoire nō Pīraʻe i teie poʻipoʻi, tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ānei, te ʻāua e haʻati ra i te tahi mau tiʻa nō te hau nui, tō te hau fenua, nō te hiʻo ʻāmui i te ʻohipa i ravehia mai i te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti tae mai i teie mahana, ʻua tupu i au te mau nūmera, ʻua topa te mau ʻohipa ʻiʻino i niʻa i te fāito 13 i niʻa i te 100, mau nūmera faʻahiahia, terā rā e tītauhia e tāmau ai te mau haʻamāramaramaraʻa i te ārairaʻa, haere roa i roto i te mau ʻutuāfare, mai tei haʻapāpūhia mai e te tāvana nō Pīraʻe, Edouard Fritch, uiuihia e Nicolas Pérez. E ʻere terā peu te hōʻē peu nā tātou te nūnaʻa o teie fenua, te nūnaʻa māʻohi, e ʻere terā te hōʻē peu nā tātou. Mea here tātou i tā tātou mau vahine, mea here tātou i tā tātou mau tāne. ʻIa inu te ʻava, i reira paha te tahi mau fifi e tupu ai, ʻaore rā ʻia puhipuhi anaʻe te ʻavaʻava taʻero, i reira te tahi mau fifi e tupu ai. Terā rā, e tano ʻia arohia. ʻEiaha e tiʻaturi noa i niʻa iho i te mau mūtoʻi. Nō te reira, e tiʻaturi i niʻa iho i te mau tāʻatiraʻa, e tiʻaturi atoʻa rā i niʻa i te mau faʻaroʻo, nō te mea ʻo rātou atoʻa te tahi mau tariʻa e nehenehe e faʻaʻohipahia nō te faʻaroʻoraʻa i teie mau hepohepo e vai nei i roto i te mau ʻutuāfare. Tōna auraʻa ra, e tītauhia te hōʻē ʻohipa huru pūai atu ā, e ʻo tei ʻāmui hōʻē maitaʻi te mau pū e ora o te ʻoire, te pae o te faʻaroʻo, te pae o te oraraʻa tīvira, e tae noa atu i te mau rāveʻa atoʻa e vai nei. E nō te faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, ʻua tae mai te tino pohe Yannick Teraʻi i te fenua nei i te mahana pae ra, raʻatira tahito teie nō te pū GIP, hou tōna tino ʻa taʻitaʻihia atu e tōna nohoraʻa hopeʻa, ʻua taʻitaʻihia tōna tino nō te taime hopeʻa roa i te pū a te GIP i Motu Uta, taime atoʻa nō te mau rave ʻohipa i te faʻatae i tō rātou tāpaʻo aroha hopeʻa, ora 10 i teie poʻipoʻi nei tōna tino i te hunaraʻahia i te menema e vai ra i Pīraʻe. Nō reira tō te ʻōpū fētiʻi ʻa fāriʻi mai ai te tāpaʻo tāmahanahana, mai roto atu i te mau rave ʻohipa e te mau faʻatere nō tā tātou ʻāfata teata a Tahiti Nui Télévision. Terā hoʻi mā, roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, te tāvana nō Makemo, Félix Tokorani. Nō ʻō nei rā, fārerei ā tātou ānahi e pō, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi, mai te peu te tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.